Lobângan apa sè èpèkkèr ghi' bhuru, Mbah? Jhâu, serbuk. Engko' jhâu. Ma' bârâs pèkkèran. Serbuk. Jhâu, jhâu. Mè' tao bibi' jâ sè kan. Jhâu, kok. Serbuk, Bi'. Jhâ' sarèng, kok. Ghi' jhâ' la mosèm mangkèn, Ka'. Sènga' kacong jhâ' tokaran, sabâlâ'ân satarètan. Apa sè bâdâ kambuli, mon jhândhâ jhâ' kadhibi'i. Bahaya, bahaya, pentong bân ribi ko' marèn bahaya, bahaya. Nè'-kènè' tao apa? Molè kaadâ' ra, mon nè'-kènè' jâ. Mon mangkèn makè lagu Madhurâ bânnè nga' nèka, coba dhing pottrana sampèyan rè HP-na bukka'. Ghu ta' monyè dâ' iyâ. Pepe, pepe kalompang, bibir jeruk saloni, mèsem madu korang, sè aghâbây ngerrongi. Mè' bânnya' kèya dinna', Ka'. Allah. Ghulâ ta' nyala'aghina sampèyan nyosowè, mangkana ta' èsosowè ana'na è bâdâ emma' anangès, è bâ' è roma iyâ ta' mungkin. Kèng mon nyoso'na è pangajiyân, topowè, Bu', dâ' iyâ rè. Bânnè, Pak. Bi' kancana èpaènga' ghi' alabât, jhâ' bâr-bârâp, adhu, jhâ' la kèro, èko. Sè palèng bahaya polè, sè palèng bahaya polè, ana' angla ngèdhâ la marè nyoso. Ko' ta' èkaloppaè, ta' èpabâli ka bâddhâna. Adâ' è raghung. Alhamdulillah, tadâ'. Iyâ, jhâ' ngako todus, Bu'. Mara ghânèka, sè masa' ghulâ pidato, hadirin, hadirat. Dâ' iyâ ko'. Iyâ ghulâ sè nè', hadirin, hadirat, muslimin. Ghulâ sampè' dâpa' ka roma, alhamdulillah. Jhâringan ta' nyarè kèng yang ka'è ghulâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa'mur ahlaka bis-sholati wastabir 'alaiha. La nas'aluka rizqan, nahnu narzuquka, wal 'aqibatu lit-taqwa. Shadaqallahul 'azim. Amma ba'd. Ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru ajunan sè molja Kyai Haji Khatibul Umam sè ampon molang kaulâ bân ajunan, dâ' salèrana bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kyai Haji Said Samwir, jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Ajunan sè molja Kyai Haji Baisuni, bân sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ para ghuru sè ampon hadir, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatassa pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo pinè seppo Secara istimewa pemangku Dhisa Ragung sè kasempadhân mangkèn hadir è ka'dinto tempat. Dâ' ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi beserta seluruh aparatur dhisaèpon, baik di tingkat carèk atau di jajaran apel yang hadir tanpa terkecuali. Sahibul manzil wa sahibud da'wah, èngghi ka'dinto Kiai Haji Syukron beserta seluruh jajaran majelis keluarga dari Musholla Nurul Hidayah, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin bân ibu-ibu muslimat, dâ' ka sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin haqqul yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, è sa'at samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi apolong è ka'dinto tempat dâlem kabâdâ'ân alako to'at, kasarengngan kalabân toronna'èpon rahmatta Allah. Samoghâ'â hal ka'dinto sasoway sè èdhâbuwâghi sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, bahwa sala sèttong bâkto du'a nèka ètarèma kalabân samporna inda nuzulil ghais, ketika toron ojhân kadhi mangkèn nèka. Dhâddhi, kalabân ojhân, sadhâjâ du'a kaulâ ajunan bhâkal ètarèma sareng Allah. Amin. Allahumma. Mangkana ca'èpon ulama, mandhi nèka bâdâ tello', hadirin. Bâdâ mandhi nèka tempaddhâ, bâdâ mandhi nèka orèngnga, bâdâ mandhi nèka bâktona. Ada tiga perkara yang bisa menjadikan doa itu diijabah. Ca'èpon rèng Madhurâ mandhi. Bahasa Indonesianya mandi. Jadi doa mandi itu Du'a mandhi nèka bâdâ tello'. Sè partama, mandhi nèka tempaddhâ sè mandhi. Di mana itu? Di Multazam, di Makkatul Mukarramah. Di mana lagi? Di Raudhah, di Madinatul Munawwarah. Dhâr dâpa'a kabbhi ka Mekkah. Long-polong pèssèna, Bu. Mon karo amina santa'. Mon pèssèna ta' èlong-polong. Tapè, napa ca'na takdir, hadirin? Tor kadhâng makè bâdâ pèssè, tadâ' takdirra ta' lem mangkat. Ghi? Bâdâ tor kadhâng enten, ta' patè bânnya' pèssèna. Mon parlo bânnè ana' rèng soghi, ana' rèng malarat. Kèng bân minggu ka Mekkah. Pilot rowa. Sèra'a saos sè adu'a è Mekkah nèka ètarèma bi' Allah. Anapa? Tempatta nèka mandhi. Sè nomer duwâ', orèngnga sè mandhi. Mon orèngnga sè mandhi makè adu'a è raghung ètarèma bi' Allah. Anapa? Orèngnga. Sèra contona? Bânnya'. Dulu ada Kiai As'ad Samsul Arifin di Sukorejo. So, Kiai As'ad Samsul Arifin nèka santrèna Syaikhona Kholil. Sukorejo nèka pondhuk dhimèn, toman èserrang Bâlândhâ. Ketika èserrang Bâlândhâ bi' Kiai As'ad Samsul Arifin, bânnè èngolokaghi santrè, bânnè, èngala'aghi arta. Arta nèka bâddhâi pèrèng, pas ètaburraghi ka Bâlândhâ. Arta nèka ghu ta' pas dhâddhi abrè, Ka', pas jâgâ dhâddhi orèng. Dhâddhi abrè arta nèka. He, mon raghung jhâ' ngoddhi. Bâdâ malèng maso' ka roma, pas èngala'aghi arta, iyâ dhâddhi kolek, iyâ. Iyâ potongan laèn, Bu. Lo' bisa potongan. Lho, mon lambâ' jhâ' atèna. Dalam sejarah Isra wal Mi'raj, Nabi Muhammad jhughân pernah ngalamè, hadirin. Dâlemma Nabi Muhammad nèka èkeppong bi' orèng kafir karna lakar bâdâ kabhâr Kanjeng Nabi bhâkal mèyos, bhâkal ngallèya dâ' ka Madinah. Akhèrra dâlem nèka èkeppong bi' orèng kafir, lakar èambâ' kalowarra Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè kalowarra Kanjeng Nabi ta' bisa. Jhâ' rèng è lowar nèka rèng kafir kabbhi tapel kuda pon. È dâlem katello' orèng è dâlem roma. Nabi Muhammad, Sayyidina Ali, Sayyidina Abu Bakar. Akhèrra Kanjeng Nabi pas mator ka Sayyidina Ali, "Ali, sampèyan asarèn è tempat tèdung ghulâ, ghi' ghulâ kalowarra bân Sayyidina Abu Bakar." "Siap, ya Rasul." Sayyidina Ali asarèn è tempat asarènna Kanjeng Nabi, Nabi Muhammad kalowar. Sebelum kalowar dâri dâlem, Nabi Muhammad maos Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, ala siratim mustaqim. Sampè' ayat, "Wa ja'alna min baini aidihim sadda, wa min khalfihim sadda, fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Artèna, "Wa ja'alna min baini aidihim sadda," saya ciptakan dari depan tutup. "Wa min khalfihim sadda," dari belakang tutup. "Fa aghsyainahum fahum la yubsirun," maka mereka diliputi sehingga mereka tidak bisa melihat. Ghân ayat, "Wa ja'alna min baini aidihim sadda," Nabi Muhammad kalowar bân Sayyidina Abu Bakar. Rèng kafir nèka ta' ngatèla' dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, sè èkatèla' coma Sayyidina Abu Bakar. Dhâddhi ta' èambâ' Sayyidina Abu Bakar, karna Kanjeng Nabi ta' paddhâng. È tèngghu dâlemma Kanjeng Nabi, bâdâ orèng asarèn è tempat asarènna Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi ca'èpon rèng kafir, Nabi Muhammad ghi' ta' kalowar. Padahal Nabi Muhammad abhâreng Sayyidina Abu Bakar, ghârâ-ghârâ èmaca'aghi awwalla sorat Yasin ka'dinto, rèng kafir makè mella'-mella' matana gherrâng. Nèka mon sampèyan tapèpèt ghu-lagghu, Ka', bi' ghulâ èjaza'aghina ka sampèyan mangkèn. Ah, ghellâ'. Ta' yakin, sampèyan. Sampèyan mè' polana entara ka Sampang, hadirin. Sapèdana sampèyan sapèda ablong. Adâ' soraddhâ. Ompama, dâpa' ghân bârâ' engkè Khotibul Umam pas bâdâ operasiyan, bâdâ polisi, sapèdana sampèyan blong. Sampèyan mon abâli ètabâng, Ka'. Maka sampèyan ambu ghâllu sakejjhâ', khosos bâgiyân para ghuru, marè maca Fatihah, bâca ghi' buru. Yasin wal Qur'anil Hakim. Sampè' ayat, "Wa ja'alna min baini aidihim sadda, wa min khalfihim sadda, fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Gheppa' sapèdana pas sarèpo. Marè sanèka sampèyan pas ajhâlân, lèbât è adâ'na polisi, laonan, jhâ' ru-kaburu. Tèngalè polisina bi' sampèyan, sambi mèsem sampèyan ka polisi. Insyaallah, sampèyan molèna adhârât. Koca'na mala-mala nèlang, ya kan nèlang sapèdana rèya. Berarti mandhi mala-malana rèya. Ma' ta' mandhi pan mangkèn. Bânnè Qur'anna sè lo' mandhi, ghulâ bân ajunan onder dhilla budhu. Atèna ghulâ bi' sampèyan mangkèn nèka keyakinan ta' patè yakin. Sementara ca'èpon ulama, "Idzil fata hasba i'tiqadihi rufi', wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi'." Mon ta' yakin, ta' bisa, Ka'. Napa-napa polè kèng pas sampèyan mala-malan. Asuntik bhâi sampèyan ka bidan, bâdâ dhu'-judhu'ânna. Mon ta' yakin ka sè bundhâjâ, jhâ' entar, ta' kèra bârâs. Bhender? Kan bâdâ orèng terkadang mon asuntik ka dâjâ lo' bârâs, kèng mon ka lao' bârâs. Ma' bârâs pan ka lao', raddhin. Pan bidhâna raddhin ghu ta' pas bânnya' judhu. Pas mantep. Nèka sè mandhi orèng, hadirin. Kè As'ad Samsul Arifin Arta nèka bisa dhâddhi tentara ABRI. Syaikhona Kholil, jhung hebatan polè. Èkacarèta. Setuju? Makè ta' setuju apa ghun èkacarèta? Pong temmo enga'. Bupati Bhângkalan bâkto Syaikhona Kholil nèka toman andi' acara tomanto. Bâktona nambhârâ nga' mangkèn nèka. Acara manto nèka tello arè tello malem. Dhâddhi, sè Pa' Bupati Bhângkalan acabis dâ' ka Syaikhona Kholil, "Kèyaè, nyo'on barokah. Dân ghulâ abâdâ'aghi acara manto, acarana ka'dinto tello arè tello malem. Nèka kabâdâ'ân nambhârâ, nyo'on barokah mandhâr ta' ojhâna." Syaikhona Kholil ngala' kertas, ètolès bi' Syaikhona Kholil, marè ètolès pas èbâghi. Sabâ' è attassa ata'ang, cèccè' bân bâto è attas ghentèng, ta' kèra ojhân. Èghibâ molè sè kertas èsabâ' è attassa ata'. Kalabân barokana Syaikhona Kholil, kalabân idinna Allah, acara tello arè tello malem napa-napa polè ojhân, ondhem la katadâ', hadirin. Mala bânnè coma tello arè tello malem, sampè' 20 arè Bhângkalan nèka terrang, padahal Sampang ojhân, padahal Mekkasân banjir, padahal Sumenep nambhârâ, Bhângkalan sampè' 20 arè ta' ojhân sama sakalè. Can Pa' Bupatina, ma' kalambâs rè. Jhâ' mènta neng tello arè, pas dhâgghâ 20 arè ta' ojhân. Akhèrra, pas mèkkèr Pa' Bupati, apa kèng polana marghâna kertas rowa ta' èkala' è attas ghentèng? Ghu ta' èkala' kertas è attas ghentèng nèka. Kapan èkala' kalabân idin Allah, ghu ta' pas ondhem petteng è Bhângkalan. Pas ojhân terros, hadirin. Pa' Bupati mèkkèr, "Berarti sè mandhi lakar tolèsanna Syaikhona Kholil." Ghu ta' penasaran, Pa' Bupati, ayat apa sè ètolès mè' cè' mandhina èko? Ghu ta' ghu-ghângghu èghibâ ghâlem kamar èbukka'. Nèka bi' sampèyan kèngaè, bi' ghulâ èbâca'a. Kèng èsebbhutta sakalèyan, karna mon tello kalè lo' mandhi, mon sampè' èbâli'i polè lo' mandhi. Sampèyan kèngaè, ghu-lagghu amallaghi. Mon sampèyan bâdâ acara nga' mangkèn, nèka amallaghi bi' sampèyan. Samponna èbukka' bi' Pa' Bupati, ternyata tolèsanna sanèka, "Pala'ang Bupati Rajâ." Ca' ghellâ'. Lah. Ongghuwân, Bu. Mon sampèyan ghulâ nyangghu abâi-ghâbâi, sampèyan mon ka Bhângkalan acabis ka Dhemmangan. Parèksanè Ra Karlor, parèksanè Ra Nasih, parèksanè Ra Fakhruddin. Bâ' ongghuwânna Syaikhona Kholil nolès jimat tolèsanna. Nèka sè ètolès, Ka'. Ojhân tèga 20 arè nèka atahan ghârâ-ghârâ tolèsan ghi' bhuru. Kèng sè nolès Syaikhona Kholil. Mon sampèyan andi' acara ghu-lagghu, mon ta' parcajâ, oddhiyaghi, Ka'. Tolès nyamana sampèyan, pas bherri' bâcaan nga' ghi' bhuru kassa'. Sabâ' è attas ghentèngnga, mon ta' èkèrèm bân la'-pala' taonna, yâ. Rembi', Bi'. Hah, kita? Terros, terros, dhidhi'aghi, terros. Terros bukka' tello' la sampèyan. Ghetton ngara, Bibi, aslina mè' ghântheng iku ngara. Aduh, ya Allah. Allah, tang tarètan dâ' iyâ, nè. Jhâ' tas-ngattas, na' tako' tèka-tèka kalowar dâ' ghi. Arèya, Ka', kapan ghulâ pidato ghu ta' dâteng kabbhi nè'-kènè'an, dâ. Jhâ' bi' na'-kana' ko' nyangghu kancana polana nè'-kènè' kèya. Ghellâ' Kè Khotib pidato nyèmpang ètemmo jhâ' kèyaè. Bâjâ nang ko' ongghâ, pas masemma' ngèbâ pentol, bâdâ sè ngèbâ ès. Jhelling, Cong, makè nè'-kènè' mon abulu rè towa, jhâ'. Pon, dhâddhi mandhi nèka bâdâ mandhi tempaddhâ. Mon tempaddhâ sè mandhi, sèra'a saos sè adu'a, kor teppa' ka tempat mandhi nèka mustajab. Bâdâ orèngnga sè mandhi. Mon orèngnga sè mandhi, è tempat kemma'a bhâi sè adu'a, kor teppa' ka orèng sè mandhi mustajab. Contona Syaikhona Kholil, Kè As'ad Samsul Arifin. Nèka, ya bhuju'-bhuju' lambâ' ro. Kan mandhi kassa. Jhâ' lambâ' nèka kan bâdâ istilah tegghu sakèlan, ghi. Mangkèn bânnè tegghu sakèlan, terbes sacengkang mangkèn. Rang-rang mangkèn, Ka'. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Lambâ' nèka, hadirin, sampè' bâdâ mal-amalan mon bhuju' nèka, kaalèngan dâun salambâr èlang. Bâdâ lambâ', kan? Lha, mon nèka ghulâ mangkèn ghi' bisa, Ka'. Kaalèngan dâun salambâr èlang nèka ghulâ ghi' bisa mangkèn. Kor dâun ghedhâng. Mon bâk Semorajâ, dâun ghedhâng aè. Anapa mangkèn ma' tadâ'? Orèng ngabbher mangkèn tadâ', orèng tegghu mangkèn tadâ'. Tegghu sakèlan adâ'. Kèng ghulâ jhâ' sakèng bisa mènta bânnè tegghu sakèlan mon ghulâ. Mènta tegghu sakilo. Mon sakèlan tako' ghi' èbelli du kalè tako' teppa' ka' èngghi. Mon tegghu sakilo, insyaallah lopot. Bâdâ mandhi tempat, bâdâ mandhi. Buh, para' lè satengnga jam la. Ya, sapa sè toronna, Bu? Mè' pas unjuk rasa, mayu pamarè. Engko' makè è roma, mon ta' dâgâ marè, ta' toron, Bu. Pangajiân. Ayo. Bâdâ mandhi tempat, bâdâ mandhi orèngnga. Sè nomer tello' nèka bâdâ mandhi bâktona. Tinggal makè la kennengnganna bânnè Mekka, è raghung. Tinggal makè orèngnga bânnè orèng mandhi, sampèyan bân ghulâ kan padâ bânnè mandhi orèngnga nè. Kèng mon teppa' ka bâkto mandhi, hadirin, du'a kaulâ bân ajunan bi' Allah bhâkal ètekkanè. Amin, ko, Bu. Allah, cengngeng. Cè' nora' jhâ' lo' toman nemmo orèng ghântheng dinna' rè. Palo' akitip sakalè. Nèkè baca tu cinta kakè. Sapa ngoca' kiyu-kiyu, Ki, Bu? Kan tok-tok sakalè bikon. Oh, dâri ngaceramah bayar kiyu-kiyu èko di bâbâ. Tinggal makè orèngnga ta' mandhi, tinggal makè tempatta ta' mandhi. Kèng mon teppa' ka bâkto mandhi, du'ana pagghun ètarèma sareng Allah. Napa'an bâkto mandhi? Pertama, fi nisfil lail. Saparona malem, dâri pokol 12 sampè' sobbhu nèka bâkto mandhi. Mè' ajhân, Bu. Bâ' ongghuwân. Mangkana Isra' nèka malem, ènggi. Mon terro molja nèka kodhu jâgâ malem. È raghung rèya, mon malem jâgâ. Laèn jâgâ malem bân malem jâgâ ro, Ka'. Mon jâgâ malem ro atahajjud, mon malem jâgâ atahanyut. Ta' laèn, Bu. Laèn, mangkana mon lambâ' dhâddhi bhuju', jhâ' jâgâ malem, atapa. Mangkèn ma' adâ' dhâddhi bhuju', mon malem jâgâ, atapet. Mangkana kan ta' padâ. Makanya Isra itu bukan siang, malam. Ènggi. Coba, coba kita lihat, kita lihat penjelasan Al-Imam Al-Busairi. Beliau asli Mesir, ca'èpon orèng Mesir, Al-Busairi. Kata ulama Arab, Al-Buswiri. Raghung, siri. Eh, bâdâ Ka' Ri. Ta' langkong, ta' langkong toko. Urusannya ma' Ka' Siri saporana. Apa kata Asy-Syaikh Al-Busairi? Perhatikan. Saraita min haramin lailan ila haramin. Kama saral badru fi dajim minadz dzulami. Bâdâ napa tadâ'? Makè ta' tao la aongghu ghâllu lèkas marè, Ka'. Nèka burdah, nèka burdah lambâ' bân malem Jum'at bân malem Salasa èbâca bi' rèng raghung lampu ghi' ta' maso' ro. Mangkèn alhamdulillah la ta' osom la. Burdah terakhir èbâca ghi' bâdâ corona ri'-bâri'. Abu, ghi' bâdâ corona bânnè karo è masjid, jhâ' kaembong aoncoran. Saraita min haramin lailan ila haramin, kama saral badru fi dajim minadz dzulami. Corona èlang. Hah, bânnè karo burdana, billahi makè oncorra ghemmedhâ sakalè sè. Ini kata Al-Imam Al-Busairi, "Saraita min haramin lailan ila haramin, kama saral badaru fi dajim minadz dzulami." Kau diperjalankan lailan, di malam hari. Anapa mè' malem? Polana malem nèka bâkto mandhi. Jelas? Kalau pernyataan Asy-Syaikh Mahmud Khalil Khusairi, taon 60 èondhâng ka Solo, è Solo pas èrekkam bân sala sèttong radio Republik Indonesia, rekkamanna pas èghibâ dâ' ka Ampel. Nèka sholawat, arekkam sholawat, taon 60 lambâ'. Taon 60 èrekkam è Solo, rekkamanna pas èghibâ ka Ampel, sholawat nèka acarèta tentang Isra. Bân sabellum abhâjâng, sabellum adzan, èpettè' è Ampel. Akhèrra Bhângkalan pas nèndhâ. Napa sholawatta? Sanèka nè. Ya man asra bikal muhaiminu lailan, nilta ma nilta wal anamu niyamu. Nèka nyamana sholawat nida. Kèng ca'na rèng raghung pas yo bâlik moalik. Taona mon dimalik moalik, ya. Ya karimal akhlaq, ya Rasulullah, sallallahu alaihi. Nèka pas èghâbây nyama bi' rèng raghung. Olik moalik, kok. Ini sholawat nida namanya, sampè' mangkèn è Madhurâ sabellum adzan pastè èpettè', ta' ènggi? Kecuali tella' pasa'an. Pasa'an mon sabellum adzan Isya bânnè nèka sè èpettè', tapè syi'irra Kè Busiri Sampang, ghi. Kaju', ghi. Asma Allah sè asèpat bellas tor asè. Bâdâ biyasana, ghi? Kaulâ mojhi kodhu ngangghuy atè sè bersè. Sè marosak pasa bâdâ 10 bârna. Nomer sèttong kamaso'an bâng-lobângnga. Dâ' remma, Bu'. Lè sampèyan mèrengngaghi napa enten sèng pasa'an kassa'? Lè kan nèka sè èbâca. Maèlo ghellâ' mangkèn ghulâ. Bâdâ bâng-lobâng adâ' ro. Pèrengngaghi dhâggi' pan bulân pas ghu ta' kajâ sè èbâca. Nyeggu kèng ètambâi bi' ghulâ bâng-lobâng ajâ. Mala karna bâdâ dhibi' bâng-lobâng ajâ. Wah, iko. Sènèk, sènèk. Kèdâ' pentong bi' ko' marèn ngèkè. Pèrengngaghi, Bu', sènèk, Bu', sènèk, Bu'. Sè marosak pasa nèka, cè'èpon kètab Wusulu Ainin ila ma yusamma jaufan. Maso'ong bhârâng dâ' ka lobâng, lobâng nèka sè tembus ka tabu'. Setiap lobâng sè tembus ka tabu' nèka nyamana jauf. Setiap lobâng sè tembus ka tabu' mon èmaso'è bhârâng bhâtal. Conto, orèng apasa nyolè' kopèng, bhâtal pasana mangkè ta' ngakan. Nèka sè èkoca' kamaso'an bhârâng bâng-lobâng. Lobângan apa sè èpèkkèr ghi' bhuru, Mbak? Jauh, serebbuk. Engko' jauh. Ma' bârâs pèkkèran. Serebbuk. Jauh, jauh. Mè' tao bibi' jâ sè kan. Jauh, kok. Serebbuk, Bi'. Jhâ' sarèng, kok. Ghi jhâ' lem musimma mangkèn, Ka'. Adâ' zamanna mangkèn. Kè' lakè'an nèka mangkèn. Ta' nèng lagu bi' lagu lambâ', Ka'. Mon lambâ' makè lagu ghu ta' bur-lebur. Coba di Sumenep lambâ' bâdâ lagu sanèka. Èman nongkorèng sè cerrè', dâlem akhèrat rè' mong kèrè'. Allah adhâbu dâ' Kanjeng Nabi. Bâdâ lambâ' ghi. Sumenep, Banjari, Mekkasân, makalowar kèya lambâ'. Mayyit pon èpakalowar dâri roma dâ' ka langghâr. Tarètan bân la-bhâlâna akompol sè mandi'ânna. Bâdâ sè negghu' tanangnga, bâdâ sè negghu' sokona. Mayyit acerrèng adhuwât, ajâm ngèdhing pas akothak. Bhender, bhender, bâdâ lambâ' ghi. Sènga' kacong jhâ' tokaran, sabhâlâ'ân satarètan. Apa sè bâdâ kambuli, mon jhândhâ jhâ' kadhibi'i. Bahaya, bahaya, pentong bân ribi ko' marèng bahaya, bahaya. Nè'-kènè' tao apa? Molè kadâ' ra, mon nè'-kènè' jâ. Mon mangkèn makè lagu Madhurâ bânnè nga' nèka, coba dhing pottrana sampèyan rè HP-na bukka'. Ghu ta' monyè dâ' iyâ. Pepe, pepe kalompang, bibir jeruk saloni, mis madu korang, sè aghâbây ngerrongi. Wis, bâli polè. Mangkana ghi' buru. Jhâ' ghetton maghi bibit to. Jhâu, jhâu, ya kok. Nambâna pèkkèran. Dhâddhi aghi, Bu', ghulâ ngallèya, Bu', ghi' korang tongaghi. Pong tempona paju. Marè dhi kanto ghulâ ghi' ngallèya ka Pacangghâ'ân, ghi. Dhi Pacangghâ'ân dhâggi' pola nottodhi ghulâ ghi' ngallèya ka Paraghâ'ân, Bu'. Bu', perhatikan, dhâddhi orèng apasa nèka mon kopèng èmaso'è bhârâng, makè ta' ngakan mon dâlem pasana nèka sè èkoca' nomer sèttong kamaso'an bâng-lobângnga. Anèka. Orèng apasa nyolè èlong, mon sampè' dâpa' ka khoisum, kennengngan sè mon teppa'na aèng peddhi, dâlem nyolè èlong, pasana. Dhâddhi bânnè kodhu ngakan, ta'? Apasa nè mon lobâng nè maso'è bhârâng, pasana. Mangka ta' langkong, nèka pangajiân bi' ghulâ bâdâ apa'a ta' ènggi, Bu'? Mon apasa rèng binè' nèka ta' ollè akemmè è lem aèng. Wah, ko'. Bâjâ nèka hokom nèkèn kabâlâ. Nèka hokom. Nèka pangajiân, bânnè akandhâ' ressem ghulâ. Anapa? Karna mon akemmè è lem aèng, mon binè' nèka ènyata'aghi bhâtal bi' ulama. Ma' bisa bhâtal? Karna pan marè akemmè sampèyan, ca'èpon ulama ngennyot marè. Dhâddhi, Iyâ, iyâ, nèka pangajiân ghulâ. Bânnè kan para pangajiân parlo èpadâpa'. Nèka mon ta' èpadâpa' tako' ta' paham. Dhâddhi mon sèyang akemmè, pas maso' ghâlem lèkè, sampèyan pas akemmè dâlem. Oh, la torot, ka. La pacang kaki, bhâtal la, bhâtal la. Mè' bâlâi dâ' ghellâ'. Bâjâ nèka hokom, kan parlo èpadâpa', Bu. Dhâddhi kamaso'an bhârâng lobâng nèka mabhâtal pasa. Mangkana polana sè mabhâtal pasa nèka lobâng èmaso'è bhârâng, sehingga orèng apasa nèka mon aimpus, orèng apasa nèka mon asuntik, pasana ta' bhâtal. Dâ' remma ko'. La kan sè mabhâtal ghellâ' lobâng èmaso'è bhârâng. Lobâng, bâdâ lobâng sè tembus ka tabu' nyamana ma'idah, nèka mon èmaso'è bhârâng bhâtal. Mangkana rèng apasa nèka mon aimpus sakè' empèyan, pas èimpus, ta' bhâtal pasana. Karna aimpus nèka dâ' lobângnga kèngèng lobângè. Asuntik sampèyan, ta' bhâtal. Karna asuntik nèka adâ' lobângnga kèngèng lobângè. Iyâ tao mon sè èsuntik èpaloros ka lobângnga. Mara kèdingngaghi, jhâ' pas kèdingngaghi ghâllu, Bu. Oh, teppa' karè ngapa dinna' rè, Ka'? Obat tetes, Bu. Obat tetes nèka obat ta' kopèng. Nèka èsuntikkaghi ka kopèng. Nèka mangkana mon apasa ngangghuy obat tetes nèka pasana bhâtal. Nèka sè èkoca' èsuntikkaghi èpaloros ka lobângnga. La toron. Pon, bâli polè, bâli polè ghi. Mandi bâdâ bârâmpa? Nomer sèttong mandi karna tempat è Mekkah bânnè Madinah. Nèka tempatta sè mandi. Mangkana sè ra saos sè adu'a è kassa, tekka hajat. Nah, talè'è, Ka', talè'è. Nomer duwâ', sè mandi orèngnga, ghi. Mon orèngnga sè mandi, adu'â è tempat napa'a saos. Mon orèngnga sè mandi, pastè mandi, karna orèngnga sè mandi. Sè nomer tello', bânnè tempatta sè mandi. Jhâ' rèng ragu. Bânnè orèngnga sè mandi. Jhâ' rèngan ghulâ bân sampèyan padâ ta' mandi nèka. Kèng bâktona mandi. Bilâ? Sè nomer sèttong, bâkto tengnga malem. Nèka bâkto mandi. Sè nomer duwâ', bainal adzan wal iqamah, antarana adzan bân kamat nèka bâkto mandi. Sè nomer tello', inda nuzulil ghais, ketika toron ojhân, toron rèsè' nga' mangkèn nè, nèka bâkto mandi. Mangkana mon tempona ojhân, mon tempona rèsè' nga' ghellâ', sampèyan pabânnya' ngarep dâ' Allah, "Ya Allah, patekka hajhâttaghi." Amin, Bu. Sè hadir èdu'aaghinâ kabbhi, dhâr tekka hajhât, dhâr lanjhângnga omor, rejhekkèna bânnya' tor halal, na' potona solihin solihat, dhâr ghi' dâpa'a Mekkah Madinah. Mon andi' mas'ala, èangka' masalana. Mon andi' panyakèt, èpabârâs panyakètta. Mon andi' otang, èpalekkas majâr otangnga. Mon ghi' ta' bisa majâr, sè maotang mandhâr loppa'a. Mè' amin sampèyan, Bu. Berarti niat ta' majâr sampèyan. Cè' kajâna ko', amin ko'. Pon, mangkèn bahas Isra' sakejjhâ'. Torè pas molè. Ma' jân bânnya' sè ombâr, Ka'. La haula wala quwwata illa billah. Toju', na', toju'. Toju'. Hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Nabi Muhammad ca'èpon ghellâ' tapangghi sareng Ghustè. Hadirin, è malem Isra' nèka bâdâ tello' sè èparèngaghi Allah dâ' ka Nabi Muhammad. Nèka sè èpadâpa' bi' ghulâ. Kènga'è, ngen-kangen, amallaghi, mandhâr bisa'a èamallaghi. Dhâddhi, palèman sampèyan bâdâ ollèna dâggi'. Ada tiga perkara yang diberikan Allah kepada Nabi Muhammad waktu Isra. Ketika Nabi Muhammad atemmo langsung kalabân Allah, ketika Nabi Muhammad apangghi kalabân Allah secara langsung, Allah aparèng tello' parkara dâ' ka Nabi Muhammad. Sè partama, ponapa sè èbâghi Allah dâ' ka Nabi Muhammad bâkto Isra? Dua ayat akhèrra sorat Al-Baqarah. Nèka sè èbâghi. Napa ayatta? Perhatikan. Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. La nufarriqu baina ahadim min rusulihi. Wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Kèng mon èpaterros bi' sè lo' entar tako' nyangghuwâ tahlil ghulâ. Nèka dua ayat yang diberikan Allah kepada Nabi Muhammad bâkto, sampèyan mon terro onènga nèka, bukka' Al-Baqarah saamponna ayat terakhir, dua ayat terakhir nèka bâca'anna. Nèka sè èbâghi Allah secara langsung dâ' ka Nabi Muhammad. Napa faidana dua ayat nèka? Perhatikan, Kanjeng Nabi adhâbu dalam kitab Sahih Bukhari èdhâbuwâghi, "Man qara'a bi ayataini min akhiri suratil Baqarah lailatan kafatahu." Pasèra orèng sè dua ayat nèka èbâca è tengnga malem, salastarèna Isya maca nèka, otabâ tengnga malem sampèyan maca nèka, ketika sampèyan andi' hajat, andi' kabhutowan, hajhâddhâ sampèyan bi' Allah bhâkal lekkas èparèngè. Nèka hadis nèka. Nèka bânnè ijazah dhi ghulâ nga' ghellâ' bânnè, nèka hadis sè adhâbu Kanjeng Nabi, dua ayat akhir Al-Baqarah mon èbâca è bâkto malem, dâlem kabâdâ'ân sampèyan andi' hajhât, hajhâddhâ sampèyan bi' Allah bhâkal èpalekkas. Mangkana sampèyan mon andi' hajhât, mon bisa jâgâ malem, jâgâ malem, sampèyan bâca, "Ala hadihin niyah wa ila jami'i ma nawaina min niyatin shalihatin ala annallaha ayyaqdiya lana min hawaijid dunya wal akhirah." Mon ta' onèng ca' Arab, ta' osa ca' Arab, tako' nyaladâr man-dâ'emman dâggi' budhu. Maca ajiyâ pas teppa', "Allahumma jannibna syaiton wa jannibis syaiton," lakèna jâgâ. Mon sampèyan ta' onèng ca' Arab, ca' Madhurâ, "Ya Allah, dân ghulâ kalabân barokana sorat Fatihah bân dua ayat akhir Al-Baqarah, dân ghulâ andi' hajhât, tana dân ghulâ sè èjhuwâlâ, ya Allah, palekkassaghi paju, ya Allah." Al-Fatihah. Oh, langsung jhuwâl tanana, Ka', mon, wah. Marè maca Fatihah, sampèyan pas bâca nèka. Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Bâca sampè' marè, marè maca du'a nèka. Dua ayat nèka èbâli'i pèttong kalè saè, èbâli'i 11 kalè saè, bâca kalabân ghânjhil. Terros, pas adu'a ka Allah, "Ya Allah, kalabân barokana Fatihah bân dua ayat akhir Al-Baqarah, akadhi jhânjhina Nabbhina ajunan, tana dân ghulâ papajuwâghi." Insyaallah èparèngè ghâmpang, insyaallah èparèngè lekkas paju. Bânnè coma untuk tana, nèka kèng conto, hajhât napa'a saos. Jelas? Jelas? Tuh. Nomer dua, ponapa sè èbâghi Allah bâkto Isra dâ' ka Nabbhi Muhammad? Nomer dua, sè èparèngaghi Allah dâ' ka Nabbhi Muhammad, Allah aberri' pangomoman dâ' ka orèng pangarèngan. Apa pengumumannya? Allah memberikan pengumuman, "Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a." Allah nyapora sadhâjâ dhusana orèng pangarèngan. Èngghi. Yunjuk rasa kok. Allah nyapora sadhâjâ dhusana orèng raghung. Amin, ko, Bu. La haula wala quwwata illa billah. Sampèyan mon entar ka pangajiân, makè lo' nyambita aghuli la ghâdhâ, yâ, Rè'. Malè ètemmo jhâ' ghi' odi'. "Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a." Allah bhâkal nyapora sadhâjâ dhusana orèng raghung pangarèngan. Sip. Dengan catatan, sè penting ghellem abâli mènta sapora ka Allah. Pabânnya'è dhusana sampèyan, Ka'. Bu', pabânnya'è salana sampèyan. Kèng mon sampèyan ngalako duwâ' parkara, dhusana sampèyan èsapora bi' Allah. Sè partama, mènta sapora. Mon sanè, mon ta' mènta sapora, ghellem alako bhâghus. Nah, sampèyan mangkèn ju'-toju' nèka, lè. Sampèyan lagi kanto nèka. Maka sadhâjâ dhusana panjhennengngan, sè pentèng dhusa nèka ka Allah, èpaghemmet, èpaloslos, èpaèlang ghârâ-ghârâ ngajhi sakalèyan nèka. Nèka, pangomoman nèka èbâghi ketika bâkto Isra'. Èkabâlâ, Allah bhâkal nyapora sadhâjâ dhusana orèng raghung, sè pentèng orèng raghung ka'dinto ghellem atobhât bân mènta sapora dâ' Allah. Pabânnya'è dhusana, kèng mon ghellem atobhât, Allah pagghun nyapora, hadirin. Dhusana apa'a saos, pagghun èsapora. Sè pentèng jhâ' syirik dâ' Ghustè Allah. Napa sè anyama syirik nèka? Parcajâ ka Allah, parcajâ ka salaènna Allah. Ngarep ka Allah, ngarep dâ' salaènna Allah. Nèka nyamana syirik. Tapè bi' orèng pas èartè'è, ngangghuy jimat syirik, karna parcajâ ka jimat. Bhunten, orèng raghung nèka makè ajimatan bânnè parcajâ ka jimat, pagghun parcajâ dâ' Ghustè. Jimat coma sarat, ta' napa. Orèng pas ngoca', "Ngangghuy akèk syirik, parcajâ ka bâto." Rèng raghung bânnè parcajâ ka bâto, parcajâ ka Allah. Bâto coma sebagai sarat, coma sebagai sebab. Mangkana mon andi' akèk angghuy ta' pa-apa lo' syirikka. Napa-napa polè nè'-kènè' padâ bân andi' ghulâ, makè padâ bân bâtona bânnya' angghuy. Makè padâ bân tellorra bânnya'. Tellorra bânnya'. Sakalangkong. Sakalangkong. Ka'? Sakalangkong. Sampèyan mon andi' bâto napa-napa polè nè'-kènè', makè padâ bân tellorra bânnya' angghuy, Ka'. Mon tanya'aghi bi' orèng, "Bâto apa jâ, Lè'?" "Arè pecca dâi, Cong." Mon ngoca' syirik ro ka adâ'ân, oddhâghi ka dâi, ma' lè pecca ongghu dâi. Lo' pa-apa, lo' pa-apa, Ka'. Ajimadan, sè pentèng parcajâ ka Allah, ta' pa-apa, Ka'. Jelas, jelas. Lo' pa-apa. Sadhâjâ dhusa kaulâ ajunan bhâkal èsapora. Mangkana mangkèn mon abahas dhusa, kamma bâdâ rèng ta' dhusa mangkèn. Jhâ' cè' bânnya'na dhusa. Ta' ènggi, Bu? Ghâmpang mangkèn dhusa nèka. Èkabâlâ sabâgiyân, ta' ènggi, Ka'? Ma' lè ghellem mènta sapora. Mangkana mangkèn nèka bulân Rejjeb, syahrul istighfar. Mangkèn nèka bulânna mènta sapora, hadirin. Sampè' bâdâ sèttong amalan dâri Kanjeng Nabi, mon istighfar nèka èbâca, "Lam tamassan naru lahu jilda." Orèng sè maca istighfar nèka, kolè'èng budiyân ta' kèra èseddhing bi' apoy naraka. Napa istighfarra? "Rabbighfirli warhamni wa tub alayya." Jumlana èbâca 70, èbâca sèyang, pagi, otabâ lem-malem. Jumlana 70. Istighfarra, "Rabbighfirli warhamni wa tub alayya." Sè maca ka'dinto, "Lam tamassan naru lahu jilda." Kolè'èng ta' kèra èseddhing bi' apoy naraka budiyân. Karna bulân Rejjeb nèka lakar bulânna mènta sapora. Hadirin, èkabâlâ'â, bâdâ sabâgiyân dhusa nè ghâmpang èkalako, Ka'. Sè partama, ta' langkong, Ka', ghi. Nèka pangajiyân, èpadâpa'a bi' ghulâ, ghi. Aroko'an è masjid. Aroko' è masjid nèka hokomma haram, hadirin. Ta' ollè. Cè'èpon sèra, Asy-Syaikh Ismail Osman Azan Al-Yamani dalam kitab Fatawa Ismail èdhâbuwâghi bahwa aroko' è masjid termasuk istihza'an wa ihanatan lil masjid. Aroko' è masjid nèka hokomma haram. Wa khifa min su'il khatimah. Orèng sè aroko' è masjid nèka èkobâtèrè sèdhâ dâlem kabâdâ'ân ta' asango iman Islam. Jhâ' masjid nèka dâlemma Allah, Ka'. Adhâ'âr è masjid, ollè kor jhâ' makotor. Asarèn è masjid, ollè kor jhâ' ajhâilân. Aroko' è masjid, ollè kor jhâ' somet. Ghâbây permen. Hup. Hoi. Bânnya' dhusa sè biyasa èkalako, ta' èghâressa jhâ' dhusa èkabâlâ'âghi. He, mangkèn nèka osom calana legging. Bâdâ. Sampèyan onèng legging, Ka'? Legging nè calana kaènna tèpès, èntè'. Ta' kadhâ' èntè' nè pamarè ghellâ'. Legging nèka calana kaènna tèpès, kettat. Apa pan èangghuy lebur, Ka', metto belluran. Bettès, è bettès. Apana polè sè ngangghuy bâk semmo lempo. Kakè sè ampo ngangghuy rè, yu. Ka pasar ngangghuy legging, la, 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 ongghu. Mara ka nèserrè tang kanca kè'-lakè'an rèya. Allah. Bânnya' rèng juwâl pentol ta' antem ka bhungkana ajâm. Bisa jhelling legging kakè jiyâ. Yâ, makè engko' nyangghu ta' lebur. Legging nèka ollè angghuy sè pentèng ghâbây dhâlemman. Sampèyan mon alèjingan è lowar errok, è dhâlem lèjing è lowar sampèr, è dhâlem lèjing è lowar daster. Dhâddhi mon sampèr atasèngkap angèn, aman bâdâ lèjingnga. Bânnè pas lèjingnga èangghuy bâriyâ ka pasar èghi, Bu. Bâdâ. Ubi bânnya', Ka'. Palèng sampon tarkasar durjân apa didinna' palèng. Bâdâ sampon ngangghuy, Lè'. Maju sèttong èghi conto bi' ko', Lè', marèna. Jelas-jelas, Bu, ghi. Jhâ' ngangghuy lèjing, Bu. Orèng sè ngangghuy lèjing nèka, hadirin, èkatèla' bi' Kanjeng Nabi è naraka bâkto Isra. Kanjeng Nabi adhâbu sanèka, "Sinfani min ahlin nar lam arahuma." Bâdâ duwâ' orèng èsèksa è naraka, engko' satèya ghi' lo' ngatèla'. Artèna è zaman Kanjeng Nabi adâ' sè alako kalakowan ka'iyâ. Napa? Sèttong, "Nisa'un kasiyatun 'ariyat," orèng binè' akalambhiyân kèng padâ bân sè abhângkang. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Lam arahuma," engko' ghi' lo' ngatèla' satèya. È naraka bâdâ. Ternyata 2020 pas ombâr lèjing ongghu, Ka'. Ya Allah, pas nalbut. Wah, hai, ko'. Bu, ambu ghi, Bu, ghi. Ambu, Bu, ghi. Ter salamet, Bu. Polè, rèya polè sè cè' sèngka ghulâ mangkè, Bu. Ketika pangajiân, ghulâ tempona apidato, pas ana'na bâdâ sè nangès. Ku ta' èkaloppaè jhâ' bâdâ Kholil è adâ'na, Bu. Pas makalowar bhegghân. Bâdâ, Bu. Mè' bânnya' kèya dinna', Ka'. Allah. Ghulâ ta' nyala'aghina sampèyan nyosowè, mangkana ta' èsosowè ana'na èbâdâ emma'a nangès, èbâ è roma ya ta' mungkin. Kèng mon nyoso'na pangajiân, topowè, Bu, dâ' iyâ rè. Bânnè paè. Bi' kancana èpaènga' ghi' alabât, jhâ' bâr-bârâp, adhu, jhâ' la kèro, èko. Sè palèng bahaya polè, sè palèng bahaya polè, ana' anglangngèdhâ la marè nyoso. Ku ta' èkaloppaè, ta' èpabâli ka bâddhâna. Adâ' è raghung. Alhamdulillah, tadâ'. Iyâ, jhâ' ngako todus, Bu. Mara kènè', sè masa' ghulâ pidato, hadirin, hadirat. Dâ' iyâ ko'. Yâ ghulâ sènè'. Hadirin, hadirat, muslimin. Ghulâ sampè' dâpa' ka roma, alhamdulillah. Jhâringan ta' nyarè kèng èangka'è ghulâ. Aduh, wis, mulai ghâllu. Ma'lè bâdâ tekka hajhât nèka pokol 11 korang 10, Bu, ghi' ngallè ka pacangghâ'ân, ghi. Ghi' ngallè pacangghâ'ân. Korang. Korang ngonjhâng dhibi'. Jhâ' la kèng ngampong ka Nurul Hidayah pangajiân patè' bâgi toron. Ter atemmo polè, Bu. Ter lanjhâng omor. Èdu'aaghina mandhâr omor 750 taon. Kèro' sara. Ana'na sapa ngoca' kèro' sara rè, Ka'? Nè'-kènè' tao kèro' kakè. Pon, ter bisa mènta sapora. Nomer sèttong. Èlang. Nomer duwâ', èlang ghi. Alhamdulillah. Dhâddhi empèyan nyamana dâ' lè-ollèna. Dhâddhi empèyan dâggi' dâpa' ka roma, ètanya'aghi lakèna rèng ta' entar, apa koca'na, Lè'? Tello'. Apa'an, Lè'? Lè' jhâ' kaloppaè kabbhi, gitu. Mertung, perhatikan. Mertung dua ayat akhirnya surat Al-Baqarah. Sè nomer duwâ', pangomoman dâri Allah, "Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a." Allah bhâkal nyapora dhusana sampèyan rèng raghung. Sè pentèng ghellem mènta sapora. "La tay'asu min rauhillah." Jhâ' putus asa. Dinah makè bânnya' alako dhusa. Kor ghellem mènta sapora, bi' Allah bhâkal èsapora. Amin. Sè nomer tello', bhâjâng lèma bâkto, hadirin. Nèka sè èbâghi bâkto Isra. Dhâddhi, apa saja yang diberikan Allah kepada Nabi Muhammad waktu Isra? Ada tiga. Dhâddhi, sampèyan mon molè dhâggi' apa lagi? Apa, Lè'? Ghundhung tello', Ka'. Pon. Paham-paham, ghi? Nyo'on èdhinan ghulâ, karna ghi' ngallèya mandhâr bi' Allah padâ tekka hajhât. "Wa in tajid aiban fasuddal khalala, fajalla man la aiba fihi wa ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik." Du'a, ghi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fir rizqi wa taubatan qablal maut wa maghfiratan ba'dal maut wa rahmatan indal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal afwa indal hisab. Rabbi ij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Para kèyaè, ta' langkong dân ghulâ ta' kalangghâr polè, Kèyaè. Nyo'on èdhi. Ta' bisa amit tong-sèttong, nyo'on saporana bâng bâkto. Ma'lè pola ghi' notto dinèser. Sapora ghi, Bu'? Akhiron. Ka', sapora ghi, Ka', ghi. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.